Aban Parlamentu Nasionál sei hahú debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 iha faze jeneralidade. Antes debate jeneralidade, deputadu sira husi bankada CNRT no Fretilin fó perspetiva kona-ba prioridade no dezafiu iha proposta OJE ne'ebé sei diskute ho governu. Proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ne'e, governu aprezenta ho montante totál tokon rua resin. Deputadu Patrocínio Fernandes husi bankada governu hateten, governu presiza kontinua reforsa vontade servisu no implementa programa sira ne'ebé mak prioridade. Perspetiva bankada governu nian mak ne'e, governu kontinua reforsa sira-ninia vontade de servisu ne'e, para depois implementa programa sira-ne'e, ezekuta programa sira-ne'e, tuir orsamentu ne'ebé iha, para bele to'o, pelumenus kuandu mandatu governu ne'e hotu, programa ne'ebé tau ba programa tinan 5 ne'e, ita la hein katak ne'e 100% ne'e tenke kompletu, mas pelumenus tinan 5, povu ka públiku tomak bele hateke dehan katak governu tinan 5, pelumenus tau netik eransa ruma, iha netik progresu ruma, iha dezenvolvimentu ne'e, para depois governu sira seluk mai bele kontinua no halo di'ak. Nune'e mós deputadu Antonino Doutel Sarmento husi bankada opozisaun Fretilin preokupa kona-ba osan ne'ebé seidauk aloka di'ak ba setór produtivu sira hanesan agrikultura, saúde no edukasaun. Tanba ne'e tetu ba situasaun sira-ne'e hotu, ita hein katak aban ita tama iha debate orsamentu iha jeneralidade, iha ne'ebé ita sei debate ho ninia orsamentu ne'e por volta de dois ponto e tal tan bilhões. Maibé haree orsamentu sira-ne'e kuaze iha ninia rúbrika sira-ne'e, ita haree katak ninia osan ba iha nivel sira agrikultura, iha nivel sira saúde, edukasaun ne'e osan kontinua ki'ik, ne'e. Entaun ita dezeja katak oinsá mak iha debate ida-ne'e, ita bele aseita hamutuk ho proposta sira ne'ebé mak iha, oinsá atu bele governu haree didi'ak para ita-nia orsamentu ne'e di'ak liu, barak liu ita investe iha setór produtivu sira duké setór sira ne'ebé maka la fó ninia retornu serteza ba iha ninia kontinuidade orsamentu ida ne'ebé iha. Debate jeneralidade sei marka faze foun iha deliberasaun parlamentár kona-ba prioridade ekonómiku no sosiál Timor-Leste, ne'ebé ho lema Investe ba Transformasaun Nasionál, Integrasaun Rejionál no Dezenvolvimentu Inkluzivu. Tuir ajenda ofisiál, debate sei hahú iha loron 5 to'o loron 7 fulan ne'e. No iha abertura, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão sei inisia debate hodi aprezenta proposta lei OJE 2026, tuirmai Komisaun C ba Asuntu Finansas Públikas sei aprezenta ninia relatóriu. No bainhira OJE 2026 aprova iha jeneralidade, sei kontinua ba diskusaun no votasaun iha faze espesialidade. Adriano Verdial, GMN.